Iziko elijongene nophuhliso nezorhwebo likhuphe ingxelo lidandalazisa elubala iingxaki nentlungu yokungabinamisebenzi kwabantu ababalelwa ngaphaya kwe-10.3 million kweli. Nangona kunjalo eliziko lithi angadalwa amathuba emisebenzi kweli ukuba kunokubakho iinguqu kwimithetho yezemisebenzi. Lithi abantu kufuneka baxhotyiswe ngezakhono eza kuba negalelo kuqoqosho lweli. Le ngxelo iveza elubala ingxaki ejongene nelizwe yokungqongophala kwemisebenzi, kodwa ikwanika nezisombululo kule ngxaki. Eliziko lijongene nophuhliso nezorhwebo licebisa ukuba kubekho inguqu kwimithetho yezemisebenzi kweli, kwaye oku kungakhokelela ekubeni abantu abangenazo izakhono baqeshwe ze baxhotyiswe ngezakhono phakathi emsebenzini. We need to change our labour market. So our labour market favours skilled employment and capital-intensive industry. And yet we have an abundance of unskilled labour. And that's partly why unemployment is 10.3 million and rising. Eliziko limgxeke kabukhali urhulumente kungaxhobisa abemibili ngezakhono eza kuba lulutho kuqoqosho lweli. South Africa has failed to build a skilled workforce for many generations now. And under democratic South Africa, we've not done much better, if at all. And we need to change that. We need to reform basic education. We come last in many of the international tests on maths and literacy, and that's just not good enough. Ukanti liye labalula nezinye izinto ezikhokhelele ekubeni sizibhaqe sikule meko namhlanje. Under apartheid, we excluded the majority of people from the economy and economic opportunity. And since 2008, state capture, widespread corruption, antagonism to business, and the near sort of fatal collapse of our governance has got us into this situation. Iziko lithi eli lisengxakini enkulu kwaye bezopolitiko kufuneka bathabathe amanyathelo ngokukhawuleza ukuze likhule uqoqosho lweli.